Ua teb qos phooj ywg, tsoom phooj ywg, paub tias ntim hnab dawb vog li no na. Tshuav phab no los rau kwj ha. Ua tsis tau tag na, tsam no ces 5 moos tawm na, yam yuav tsaus ntuj. Ces muab coj los ziab rau tim no, mam ev tim no los. Tsoom phooj ywg, tshuav kab tom no ti tom lawv tus laj kab tom no rau hauv kwj ha, lub qab hnab dawb vog no na. Tias tsam no 5 moos ces tsaus ntuj li lauj. Ev los, ev tim no los rau tom cov tsawb ob lub tsab ntoos no na, los taug txoj kev no. Taug txoj kev no ces ev los mus tsev, ev los mus muag xyab tshaj plaws, los taug txoj kev no mus rau tom no na. Xyab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Lub neej Hmoob ces khwv tshaj plaws na. Tej no ces yog lawv tej tshav nyuj xwb na, ua tshav nyuj liab ploog nto plaws roob no puag pem, cov hav zoov no puag pem, puag pem lub hauv roob dub nciab pem no. Peb tuaj ua thaj qos no peb twb khawb txog nrab los yog dua nrab me ntsis na. Muab qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib hais tias peb lub neej txom nyem, peb khwv tshaj plaws. Peb ua teb no los mus ev xwb, ev taug txoj kev no los mus tsev, ces los mus puag nram lawv lub liaj mam coj ib tsoom phooj ywg sawv daws mus saib. Mus mus kev thiab ces lam laim thiab na. Coj ib tsoom phooj ywg rau tim ub kwj ha no lawm, mus tom ntej tod mam ho muab tsom rau sawv daws tau saib ua ke na, hais tias peb ua teb qos li cas yom, rau qhov kuv twb ho muab yees yees thaum peb tuaj. Nim no nyuam qhuav pib khawb ces tsis muab yees kom tag daim teb yom. Ces thib no ces kuv ho muab yees hais tias peb ev los mus li cas rau li cas yom. Peb ev puag tim no los rau ob lub pob ntoos kuv hais taug txoj kev no na. Yog peb cov teb ces tseem tshuav li no, peb cov qos tshuav tag nrho tom ub vos hav no li no rau kab puag tim ntug no. Ho peb khawb tag no los rau tom cov hnab dawb vog rau kab hauv no. Tsam no tsaus ntuj lawm, tsaus ntuj os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ho nyiam caum peb neej Hmoob hais tias khwv ua liaj ua teb ua qos coj mus muag ua nyiaj xyab tshaj plaws taug txoj kev no na. Tej no ces lawv tej tshav nyuj xwb lauj. Es taug txoj kev no los ev tso tom lawv tus laj kab tom no na, tus ncej laj kab nyob no. Ces mas ev qhov no xyab tshaj plaws li. Ib tsoom phooj ywg ho nyiam caum los ho caum kuv peb dov qhov no, txoj kab to tog loj loj no, no hauv tsob tsawb hauv no. Ces mas ev tso puag tim lawv lub qab liaj tim no, peb muab dov qhov no rau hauv ces kwj ha hauv ces puag hauv lawv lub qaum liaj no ces peb mam ev tso tim lawv lub qab liaj tim no tsheb mam tuaj thauj tuaj puag tim tus ncej fais tim no. Mam muab rub seb tsis pom khav li, tsaus ntuj lawm. Tso puag tim qhov daj daj qab liaj sab tid, tsheb xij mam tuaj thauj ces mam coj mus puag nram kev tsheb yees na. Xyab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog saib ua ke yom. Tej no ces hav tsawb no, lawv tseem ua ua qos puag nram lub liaj nram no ib sab liaj no. Tab tom yam qos tsaus ntuj os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Paub tias lub neej Hmoob khwv tshaj plaws li no, toj roob hauv pes tsaus ntuj, toj roob hauv pes ntsuab xwb xiab no. Tej niam Tej txias ua teb liab vog puag tim tej tid yog teb qos xwb nawb. Roob mas dub nciab nciab no ib tsoom phooj ywg. Sawv daws peb ces khwv tshaj plaws, tsam no twb yog 5 moos tawm, ces nyuam qhuav los txog ntawm no twb mus tsis tau txog tsev na. Ho nyiam caum kuv es tuaj mus khawb qos thiab tsom peb tej teb rau nej tau saib ua ke no los ho caum caum kuv thiab os, es kuv tseem muab yees yees, hnub twg ho muab dov no los kuv mam muab yees yees rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua ke na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws os.